لهر جاکی بنفدم و حمودم و باش من هدم پیشکش کرنا بولتانا دم جمیر شش و دست پیکیدشی گرینگ ترین سرنوچا لعفرين جروبا تشكداري ابناء فايلا قشام هالمتك قرتنا لجوندي برج حيدري سر بدبر الشيرة وبا انجام دا اشتي درباسونا دو سالان ترمي جوانكي كرد كو خلقي كوبانيا لرقايها تديتن جبوي ارمانج كرني امريكا چند دبرك لسوريا دست نشان كرنا دوباره سلاب ئەوە بووە دوو ڕۆژن و ڕژێمە ئەسەد هەڵمەتەکە بەرفەرەیە گرتنە جوانان لە باژارێ قامشلۆی ڕۆژاوای کوردستانی دەست پێکردە و ji بۆی vê çendêjî rêbendên xwe tûntir û berferehtirkirine. مەترسیە گرتنا جوانên Kurd ji aliyê rejêma Esed ve li navçeyên Rojavayê Kurdistanê dîsan derdikeve holê û bi xwe re jî gelek pirsyaran tîne holê. Ev du rojin rejêma Esed dest bi hilmeteke girtina ciwanan li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê kiriye û ji bo wê yekê rêbendên xwe tund û berfirehtir kirine. Li gorî agahiyên arkê ku ji doh ve rejîmê bi dehan ciwan û daxwazkiriyên leşkeriya neçarî li bajarê Qamişlo girtine û beref serbazgehên xwe vebirine. Hin zanyarî jî dibêjin ku rejîm wan girtiyan yekser biriya balafirxaneyê ve diguhêze Şamê. Her li gorî agahiyan ku rejîm li rêbenda filkeya dergehê Nisêbîn li Qamişlo li nêzîkî nanexaneya Rojavayê her wiha li rêbenda Terteb ku 2 kîlometreyan dûrî Qamişloye her wiha li filkeya Zorê û nexweşxaneya Qamişlo ya neştîmanî ciwanan û daxwazkiriyên leşkeriya neçarî digire. Berfirehkirina hilmetên girtina ciwanan ji aliyê rejîmê ve hevdemî wê yekê tê ku peyedê behsa danûstandinan bi rejîmê re dike. Rejîmê jî gef xwaribû ku eger hemû navçe bi danûstandinan ve negerin li jêr kontrola wê ew ê bi hêzê wan navçeyan vegerîne. Li Rojavayê Kurdistanê ji ber leşkeriya rejîmê ji aliyekî ve leşkeriya peyedê ji aliyekî din ve bi hezaran ciwanên Kurd koçber bûne û dûrî xwendina xwe jî ketine. Her wiha bi hezaran ciwanên Kurd yên keç û kur ku ji aliyê peyedê ve ji bo leşkeriyê hatibûn revandin li navçeyên derveyî Rojavayê Kurdistanê di şeran de hatine şehîd kirin. لە پەرێزگا حەسەکە ڕژێمە ئەسەد موچە بسەدان مامۆستا و فەرمانبەر divê hefteyê rawestandin û gefa wê çendêjî têkirin ku wê ji kar dûr bibin. Li parêzga Hesekê rejêma Sûriyê موچeyên bisedan mamoste divê hefteyê de rawestandin. Cêdereke xwecehî eşkere kir ku rejêma Sûriyê موچeyên bisedan mamosta û karmendên Wezareta Perwerdeyê ya bi ser rejîmê ve yên ku di çarçoveya leşkeriya yedek de tevlî refên hêzên wê yên ku li çar goşeyên ewlehî li Hesekê û Qamişlo dimînin nebûne divê hefteyê de rawestandin. Mamosteyekî bi navê Mehmûd ji bajarê Hesekê ji malpera Ziman el-Wesr re eşkere kir ku rejîmê موچeyên 581 mamosta û karmendê ji nav 705 mamosteyan ku gef beriya mehekê li wan xwaribû eger xwe negihînin hêzên rejîmê yên li çayê Kewkeb li Hesekê rawestand û tenê pêşiya wan karmandan maye eger nexwazin موچeyên wan bên birîn ku berê xwe bidin serbazgeha dirêj ya li şama paytexta Sûriyê wek sizayekê li ser neçûna wan bo leşkeriya yedek. Herwa hin rêxistinên Kurdî jî beriyanha bilge kirin ku bilgeyek ji parêzerê Hesekê bi hejmara 403 li 27 meha Hejdan 2018 de hatiye der û têde daxwaza rawestandina موچeyên 581 mamosta û karmendî were rawestandin û dana xuyanî ku sedema wê ew bû ku ew mamosta û karmend neçûne leşkeriya yedek ya rejîmê û li ser wan wek mirc hatiye sepandin موچe beramberî leşkeriyê. Li destpêka 2017 de jî rejîmê sed mamosta û karmend bire leşkeriya xwe neçar. Piştî wê jî her du mehan beşekî dî ji mamosteyan dibire leşkeriya xwe li çayên Kewkeb Terteb belav dibûn. Serbarî ku li ser rêbendên rejîmê li parêzgeha Hesekê û Qamişlo belav dibûn. Li gorî heman rêxistinên Kurdî ew mamosta û karmend di rewşeke nexweş debûn ji ber wê yekê neçar bûn ku ji leşkeriya rejîmê birevin û tevlî kar dibin sîwanên rêbazên peyedê de bibin. Li herêmên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê ji ber siyasetên peyedê derbarê tevgera Kurdî û çalakvan û siyasetmedaran şoreşa Sûriyê bi taybet alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê beşî herî mezin ji mamosteyên pispor penaber bûn.
پێدێ jî destdaniya ser piraniya dibistanan û rêbazên xwe yên aîdîolojikî li ser xwendekarên Kurd ji çend salan ve sebandiye ku ew rêbaz turawatiyeke xwecihî herêmî û navdewletî ji bo wê tune ye. Li gorî çavdêr û rewşenbîr û şirovekarên siyasî mamosteyên ku pêdê dane pêş li dibistanên Rojavayê Kurdistanê nepisporin û ji ber wê yekê jî malbatên xwendekaran berê wan didin dibistanên jêr kontrola rejimê de yan jî ji bo paşaroja xwendina zarokên xwe beşekî mezin penaber bûn. Di navbera kiryar û siyasetên pêdê û rejima Esed de qelenekî buha mamosteyên Kurd û nifşekî ji xwendekaran da. Navenda rewşenbîriya navçeya Cendrêsê Efrînê bo encûmena xwecihî hate radestkirin. Encûmena xwecihî Cendrêsê ragihand ku deh roja înê wan navenda rewşenbîrî ji grûpên çekdar wergirtin û navend bi temamî ji kel û pelan ve lebû. Li gorî encûmena neborî ku wan dest bi berhevkirin û amadekirina navendê kiriye ji bo destpêkirina çalakiyan û niha her hewla dabînkirina alav û amerên pêwîst û pertûkan tê kirin piştî ku navend bi temamî hatibû talankirin. Grupa çekdar ya binavê Feyla Quşan bi hilmateka girtinê li gundê Birc Heyderî Efrînê rabû tu zanyarî li ser wê hetaweke vê demê tunene. Binpêkirin û revandin di derheqê welatiyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê de ji aliyê grûpên çekdar ve berdewam e. Jêderek taybet ji bajarê Efrînê ji arkêra ragihand ku grupa çekdar ya bi navê Feyla Quşan li gundê Birc Heyder ya ser bi navçeya Şêrawa ve ya Efrînê bi helmetek girtinê rabûn û 16 ji welatiyên gund yên bi temenmezin revandin. Jêderê her wiha serbar kir û got ku welatiyên hatin girtin rastî lêdanek tund ji aliyê grupa Feyla Quşan ve hatin û ew berev cihekî nediyar ve birin. û navê girtiyan ev in: Bekirî Reşîd û Hesen yê bi temen 6 salî, Mihemed Mehmûd Kilexêrî 57 salî, Nebû Mihemed Kilexêrî 33 salî, Ehmed Mihemed Kilexêrî 28 salî, Kemal Xelîl Hesen 20 salî, Giyad Xelîl Silêman 32 salî, Mihemed Hemo Silêman 33 salî, Arif Abûd Silêman 40 salî, Umar Abûd Silêman 44 salî, Silêman Abûd Silêman 40 salî, Ehmed Mehmûd Kilexêrî Xelîl Nebbo Kilexêrî 46 salî, Mustafa İbrahim Kilexêrî 54 salî, Silêman Mihemed Kilexêrî 6 salî, Ali Mustafa Hesen 45 salî û Silêman Ehmed Silêman 20 salî ye. Ji aliyê grupa Feyla Quşan ve hatin revandin. Grupên çekdariyên li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi karên mîna lêdan, kuştin, talankirin, şewtandina berhemên çandiniyê, revandin û diziyê radibin û bi sedan welatî hatine revandin û ta niha çarenivîsa wan nediyar e û tu aliyek sînorekî ji van kiryaran re danayîne. Welatiyekê Kurd ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ji sala 2012 ve zîndana Esedê li gorî agahiyên erkê ku welatiyê bi navê Heval Ekonîş de jî Şama paytext bû ev 6 salin hatiye girtin. Tevî belavkirin û raghandina rejima Sûriyê ji lîsteyekê re têde zêdetir 8000 navên girtiyên Sûriyê ji Kurd û Ereban ji her çarda parêzgahên Sûriyê hene ku dibin eşkenceyê de di zîndanên rejima Esed de hatine terorkirin û jiyana xwe ji dest dane. Tevî wê yekê li hîn bi hezaran ji welatiyên Sûriyê bêçare nivîsin û tu agahî li ser wan eger di jiyanê de mane yan hatine terorkirin tunene. Piştî belgekirina dezgeha Arkê ji 20 navên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku ji destpêka şoreşa Sûriyê hatibûn girtin, bi tenê yek nav ji wan navan hata xuyakirin û eşkerekirin ku dibin eşkenceyê de hatiye terorkirin. Ew jî Cemal Alî Eburênas ku di heftê maha heştan sala 2018 de navê wê gihişta navenda nasnameyan li Şama paytexta Sûriyê. Tevî wê yekê hîn bi sedan ji Kurdan bêçare nivîsin. Li gor zanyariyên bi destê Arkê ketine ku welatiyê Kurd yê bi navê Heval Abdiselam Akko ku ji dayîkbûyê 1982 ne ji Nîsana 2012 ve windaye û ta niha nehatiye diyarkirin ku çi serê Heval de hatiye. Heval Akko ji bajarê Qamişloyê û nişteciyê taxa Ruknedîn ya Şama paytexta Sûriyê bû. Karê berberiyê dikir. Beriya demekê birayê Heval ji aliyê ewlekariya rejima Sûriyê ve hatibû girtin. Her wiha xuşka wî jî ya bi navê Hêlîn ji aliyê heman rejîmê ve ji ber beşdarbûna wê di xwepişandanekê de ji bo 3 heyvan hatibû girtin. Yek ji kesûkarên Heval ji arkêra ragihand
ku dawî zanyarî li ser heval ew bû ku di zîndana Seyidnaya ya Şama paytexta Sûriyê de ye û pişt re tûn û çe derbarê wî nehatine der. Ji destpêka Şuraşa Sûriyê bi hezaran ji ciwan û welatiyên Kurd bi tûmetên cuda cuda hatin binçavkirin û beşek ji wan jiyana xwe ji dest dan. û beşê herî mezin malbata wan bihêviya bi tenê nûçeyekê derbarê wan de ne ku eger di jiyanê de mane yan hatine terûrkirin. پشتی درباسبونا 2 سال و 6 روزان جه ترورکردنا جوانی کوبانه بناوی حاجی علی عیسی جالی تروریستین داعش و مالبات شهید حاجی ترمیوی لگونده اکیرشی بسر باشار رقایه و دیتنو ترمیوی جبوی زیدوی لگونده بیر ناصر و گوهستنو به خاکس پارتن شهید حاجی علی عیسی دما کنترل کردنا رخصتنا داعش جه گوندواری کوبانه رجالی تروریستین داعش و دبو گرتن به بهانه کو جوانکی کرده پشتی دمکه جه ویدیو پشتی دمکه د ویدیوی که د جالی همان رخصتنا نابوری و هاتا ترور کرن. دسته دانستاندکاری سوریه بجی کرنا هر گوهرتنکه د دستور دا و وگره پنابران بریا و گوهستنا سیاسی رد که یحیی العارضی د دقیانی که روزنامه‌نویسی دراگهاند کو دسته دانستاندکار جه روسیا را گوتیه هر گوهرتنک د دستور سوریه ده به بجی کرنا و گوهستنا سیاسی بیواته. العارضی هروها گوت هر گوهرتنک د دستور ده به چارەسەر کرنا هر 4 ساڵکên دانوستاندنê di nav de و گوهستنا سیاسی بریا هەڤەکردنا دەستەیەکە حکومدارە فەرە دەسەڵات سەرپەرشتیya قوناغا و گوهێز بکێ بێواتەیە. العارضی سەربار کرد و بێ چارەسەریەکە سیاسی وەگەرە پەنابەران بە وڵاتی خۆ نایە پێکانین. وزیر دەرەوەی سووریا ڕاگەهاند کو بەژارێ ئیدلیب divê وەرێستاندن بە دیالۆگ و یان jî بە ئۆپەراسیۆنên leşkerî bê. Welî del Muallim wezîrê derve rejima Esed de hevdîtineka televizyona de ڕاگەهاند ku bejarê Idlibê werêstandin wê bikeve bin kontrola rejima Esed de eger bi şêweyê danûstandinan bê û yan jî bi şêweyê leşkerî bê. Di heman demê de serbar kir ku ew naxwazin şer li gel Tirkiyê li Idlibê bikin. نونرا بلندیا کاروبارên derve Yekîtiya Ewropa Federica Mogherini ڕاگەهاند ku Yekîtiya Ewropa û alîkariyên madî ji bo dubaraavekirina Sûriyê pêşkêş bike bi mercê destpêkirina proseya siyasî li Sûriyê dibin serperiştiyeke netewî de. Mogherini de Kongreyekê Rojnamevanî de diyar kir ku wezîrên derve yên Yekîtiya Ewropa de civîna xwe de şêweyên pirkirina alîkariyên mirovahî ji bo Sûriyê guftûgo kirin derbarê dubaraavekirina Sûriyê Mogherini tekez kir ku tu alîkariyên madî nayên pêşkêşkirin heta destpêkirina proseya siyasî li Sûriyê. وزیر derve Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu got ku welatê wî hewl dide rêgiriye li êrişa ku eger heye li ser parêzgeha Idlibê bêkirin dike ji ber pêkanîna wê êrişê wê karesatekê li ser wê parêzgehê bi taybetî û Sûriyê bi giştî durist bike. وزیر دەرەوەیە تورکیە مەولود چاوشئۆغلۆ گوت کۆ وڵاتê wî hewl dida rêgiriyê li êrîşa ku eger heye li ser parêzgeha Idlibê bêkirin kopêkanîna wê êrişê wê karesatek be li ser wê parêzgehê bi taybet û Sûriyê bigiştî. Oğlo serbar kir ku wan seredana Moskoyê kiriye ji bo wê yekê û hemû hewl dane ji bo rêgiriyê li wê êrişê bikin. Berdevka bi navê hikûmeta Almanyayê jî got ku rawêjkara Almanyayê Angela Merkel pêşbînî dike ku Kremlina Rûsyê cihê xwe yê taybet li cemrêjêma Sûriyê bikarbîne ji bo rêgiriyê li rûdana karsateke mirovî li parêzgeha Idlibê bike. Di rojên borî de Merkel pirsa Idlibê li gel her yek ji Donald Trump serokê Amerîka û Vladimir Putin serokê Rûsyê gengeşe kir ku Almanyayê çavdêrî pêşhatên deverê bi fikareke mezin dike. Wezîrê Derveyê Amerîka Mike Pompeo got ku wîlayetên yekgirtî wê êrîşa eger hatî li ser parêzgeha Idlibê bi bilindkirineke metirsîdar ji astê şerra li Sûriyê derdibirîne. Pompeo balkişand ku Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergî Lavrov beravaniyê diber êrîşa Rûsyê û rejîma Esed li ser Idlibê dike û serbar kir ku 3 milyon Sûrî neçar bûne li ser hiştina malên xwe û niha li Idlibê dimînin wê ew şer krîzekê bi ser wan de bîne. Beriya niha jî jêdereke nêzik ji rejîma Esed got ku rejîm amadekariyan dike ji bo êrîşekê li ser çend qonaxan lê ser Idlibê û deverên derdora wê li Bakurê Rojavayê Sûriyê ku ew devera dawiye ya dibin kontrola opozisyona Sûriyê de maye.
روسیه کو پشتوانê serekeya yê serokê rejîma Sûriye Beşar Esed got ku divê çekdar bên ji nav birin wan bi birîneke ekulbûyî bi nav kiribû. Wezîrê Derveyê Rûsye Sergî Lavrov tekez kiribû ku efserina Rûsye û Tirkiye rawêjan dikin derbarî destpêkirina operasyoneke leşkerî li Idlibê. Wilayetên Yekgirtî jî ji aliyê xwe de gotibû ku nekêmî 800,000 kes wê ji Idlibê bên koçberkirin eger rejîma Esed bi hilmeteke leşkerî li wê deverê rabe. وڵاتê ئەمریکا لیستەیەک بە دەبەرن کوێ لە سووریە ئارمانج بکە دەستنیشان کرد کەناڵە CNN یا ئەمریکی ڕاگەهاند کو هەن پسپۆر و چاودێرن لەشکری یەن ئەمریکی لیستەکە دەربارێ دەبەرن کو ئەگەر هەیە ئەمریکا وان لە سووریە ئارمانج بکە دەستنیشان کردە کەناڵە ئەمریکی لە سەرزارێ هەن بەرپرسێن ئەمریکی تەکەس کرد کو هەن جەهێن سووری یەن کوچەکێن کیمیاوی دروست دەکێت دلستێدا هاتنە. ڕێخستنە یونیسێف ڕاگەهاند کو مەترسیە لەسەر ژیانە بەهتر ژە مەلیۆن زارۆکی هەیە ئەگەر ئێریش لەسەر پارێزگای ئەدلبێ هاتە ڕوودان. ڕێبەبەرێ پرۆگرامە هاوارچوونێدا ڕێخستنە یونیسێفدا مانوێل فۆنتین دیار کرد کو ڕێخستنێ پلانێکدا نیەش بۆی پێشکەشکردنە ئاو و ئالیکاریەن خواردنێژ بۆ دەردۆرە 700,000 سڤیلی. لە گۆری ئەمارێن نەفدەوڵەتی نزیکی 3 ملیۆن کەس لە ئەدلبێ دمینەیەک و پرانیاوان دەربدەرن و مەترسیەکە مەزن لەسەر ژیانە وان هەیە. ئەگەر ڕژێما سووریە گەفێن خۆیان بەردەوام بە پێکانینە عێریشەکە لەشکری لەسەر پارێزگەهێ جێبەجێ بکێ. دەخوازە هەژمارە خوێندەوانên زانین گەهان لە سووریە دەربارەی لەشکریانە چارژە لە ڕژێما ئەسەد هاتە ڕەتکردن. چالاکوانên سووری بانگ لە رووسیە دەکەن و چارەیەکێ ژوان ڕە ببینێ ji ber ku رووسیا گەرنتۆرە ڕەوشە دەبەرن کێمکردنا ئەستێ شەڕە لە سووریە. هەژمارێک خوێندەکارên زانکۆیان li Sûriyê daxwaza dûrxistina leşkeriya xwe ya neçar ya rejîma Esed kirin û rejîmê ew yek ret kir. Li gor jêderên xwecehî roja duşemê navenda leşkeriya rejîma Esed daxwaza hejmarek xwendekar yên Xutaya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê yên ku daxwaza dûrxistina leşkeriya neçar kirin nepejirand. Jêderên xwecehî tekez kirin ku navenda ewlehî biryar dan ku piştî demekî wê daxwaza hejmarek mezin ji wan xwendekarên ku li Xuta tanha mane carekê ji wan re bibînin û ew yek hat piştî rêkeftina di navbera opozîsyona Sûriyê û Rûsyê de hatiye encam dan. Jêderan danzanîn koçekdarên rejîma Esed bi sedan ciwanên Xutaya Rojhilatê Şamê ji bo navendên ewlehî li bajarokê Herêsta veguhestin. Dako lîkolînê bi wan re bikin û hejmarek ji wan hatin berdan lê tanha hejmarek mezin ji wa ciwanan rejîmê ji ber leşkeriya neçar ew pabend kirin. Çalakvanên Sûrî bang li Rûsyê û rêxistinên mirovî kirin ku alîkariyê bi wan xwendekan re rebikin û rejîm bi rêkeftina di navbera Rûsyê û opozisyonê de pabend be bê ku ti astengiyan ji welatiyên Xutayê re bikin. Berî demekî jî çekdarên rejîma Esed hejmarek mezin ji ciwanên ku li navendên ve hewandinê yên dibin çavdêriya Rûsyê de ya birêya dergehekî aram re derbas bûn berv leşkeriya neçar ve li Xutaya Rojhilata Şamê ew birin. بەڵێ تەماشەوان نەجاش بۆی گوتوبیژەکە بێتەر لەسەر ڕەوشە ئیدلبێ بە تایبەتی لە سووریان هەدراسکای بە مامۆستا عەبدولباسط حەمۆجێ گرێ سەرۆکی هەپەیمانیان نیشتیمانی ئۆپۆزیسیۆنا سووریە لەگەڵ منە مامۆستا عەبدولباسط دەمباش ڕۆژ برۆژ و پرسە ئیدلبێ ئالۆستر دەبێ بێتر دەستێوەردان تێدا کرێ ئێریش تێکردن ئێریش نایەکردن مەترسی هۆشداریە ئەنجامدانە کارەسەدەکە مرۆڤی تێکردن ژالیە هەموو ئالیان بە بنەریناتە ڕەوشە ئیدلبێ چ گرنگیاوی هەیە حتاکو ئەف هەموو گرنگی پێهاتیەدان. زناردەم باش بۆ ئەو تەماشەوانە سپاس مامۆستا. چاوێ من دەزانن ئەو کریزا سووریا 8 ساڵە حەلاقا داویە لەشکەری لە ئیدلبێ تێسەکناندن تایبەت پشتی گۆ باشووریش سووریای شەڕێک لێ هادانی و بن دەسەلاتیە ڕێژیمی بەئالیکاریە ڕووسا و ئیرانێ و پشتی شەڕی دووما و غوتاژی هەلبەت ئەو کەسێن گۆ پانابەر بوونا خۆ بەردانە باکوڕی سووریا تایبەت دەردۆری ئیدلبێ و دەرەعا مەرتەڕا فورات خۆم بوونا ئیرۆ ئەو سێ تشتێ هەری گرنگ هەنە بۆنی ئیدلبێش بەرگۆ ئیدلب بۆکە هێرینەکێژ ئەو کەسێن تەرۆر تایبەت جەبهەت النەسرە و قاعیدە لێ کۆم بوونا و هەرێمە ئیدلبێ هەرێمەکە جغرافیکە استراتیجیکە یعنی تایبەت ji bakurê Sûriyê re û taybet ji bo Tirkiyeyê
بروێکی ئیرۆ چاو هەموو لەسەر ئیدلبێنا و ڕۆژە وێدەیە و چاوە چارەسەری بێ بەرگۆ هەوڵدان هەبوون دەمەکە درێژ دەگو چارەسەریەکە سیاسی بە ئاشتانە ببێ حتان هاو گاوێ بەر بچاوی مەزن هاتندانین تەولو ئەنجامی مناطق ئامینە ئیدلب یەکجوار ئەنجامی اتفاقیاتی ئاستانانە لێ ئەو شەڕێ هانێ بڕاستی هەموو سیناریۆ بەر بچافتێن دانین تایبەت ئیرۆ مەترسیەک مەزن هەیە ئەو ئێماژەبوونە دێمستۆرە گوێی شەڕک ببێ و ئینەکی ینی بانک کرد دەولەتێن خودی باندۆر و ئاشتیە و دیالۆگێ و شێوەی دانوستاندنێ چارەسەریە ئەدرب ببێ لێ بەهۆریامەدا بهتر دمینێ سەر جواتە یاگو بێ لە تەهرانێ هەفتێ مەها ئەیلونێ لەناوبەرە هەر سێ دەولەتێن گەرانتۆر رووسیا و ترکیا و ئیران بۆ بهەورە اتفاقیاتێ سوچی و ئاستانە مەشانە حتا بێکێریکە دووردا گۆری وێ اتفاقیەوەی ئەنجام و سیناریێ پێشە ڕۆژە ئەدلب شەڕ یا بچە ئاواکی مامۆستا عەبدولباسط سیناریۆی هەری نێزیک نایە پێشبینیکردن ژێ ئیدلبێرەوەی چ بێ بە تایبەتی هەن شڕۆڤەکارن سیاسی دانەخویاکردن گۆ ئەگەر شەڕ لە ئیدلبێ دەست پێ بکێ پیلانە گۆهاردنا دموگرافیا ئەفرینێ وێ بجێ ببێ و بداوی بێ بەێ ئەس دیسەجی تەکەس دەکەم من جگەلک جەهاو دراگەهانە دەگوت ئیرۆ پلانە پێلاک و پەنابەری و شەڕ ئەنجامی شەڕی ئیدلبێ وێ دۆمۆغرافی و هەرێمە عەفرینێ بەرپێلێ مەوجا پەنابەریە بەرێ خۆ بدنە باکوور تایبەتی هەرێمە عەریفرینێ قەلەنی هەری گران و بەهادەینێ باشە مامۆستا عەبدولباسط یحیە العێڕێدی گوت و ئەو تو گۆهارتنە دە دەستوردا بەگەرە پەنابەران هەر مژارێک بێ پەیوەندیایە بسووریە بە هەبێ ڕەت دەکەن ئەگەر هاتوو ئەو ئەم بێژن چارەسەریە سیاسیان بە گواستنە سیاسی نەوێ ئەنجامدان بنەریناتە ئۆپۆزیسیۆن هەینە دەوی جهێ بەهێز دێتە کوڤا مەرجان لەسەر ئالیە ناودەوڵەتی بسەپێنێ ئەو یەک ئالاوا بوو بۆ وەکە کارتێکێ بوو رووسیا خۆست بکار بێنێ پشتی شەڕی باشووری سووریایە بەسەر کەت و ئالیکاری ڕێژیم کاری بوو دەسلات بکێ ئەو کارت پێشکەشی دەوڵەتا کرد هەنێک دەوڵەتە ئارێکردن حتانها بەگەرە پەنەبەریە پەنەبەرەکە ناودەوڵەتیەت بن سیوانە یەکیتیانەتەوە وڵاتی ئیرۆ بۆ ڕاشنە وا کەسێ پەنەبەر نە بریارە رووسایە یانژی ئارێبوونا لبنانەیە بەر هەر یەکێ ئالیەکێ بێ پەنەبەریە بێ هەکەر ئارامی و چارەسەریە سیاسی هەمومکنە کەسێن ئیرۆ گۆش بۆی ئەنجامی شەڕ بۆی ئەنجامی شورشا سوری گو بشار اسد قبول نکرد نممکنه بگرندی سر بن سیوانا دکتاتورا کی ظالم وک بشار اسد گو ایمایجی قرب کې وک چا دیار کر کسین هاجی مانه دو خوازم وبنا اسکریان چارو بری و بده شر کی درا و دفرداجی حتی گو بشار اسد هی نممکنه کسی پنابر بگر نممکنه چاره سری که سیاسی راس رسویا بدانیم باشا مامۆستا عەبدولباسط جی گوتو نگۆرێک و هەموو وڵات و هەموو عەلیەک پێشبینیت و شەرێکی مەزن وێ ئیدلبێ دروست بێ و کارەساتێکە مرۆڤی وەرێ ئەنجامدان چ ئامادەکاری ji بۆی ڕێگریکردن لە vê کارەساتێ هاتنەکردن ئەو شەڕێ دەبێ ینی لا بەسەلا ئۆپۆزیسیۆنە یانجی خەلکێ سووری بێ قەدەر و بێ ئیرادەمایە بەر بۆ ئیرۆ ئەجندا و بەرجەوەندێن وا دەوڵەتن هەرێمی و ناودەوڵەتی ئەون یاگۆ قەدەرە پێشەڕۆژە سووریا دمەشێنن ئەو کەس خەلکێ سووری بۆ قوربانیە ناکۆکیە وا دەوڵەتە و حەش ساڵەژی خەلکێ سووری قەلەندە حتان هاژی نەزەلالە بەربەیەکێ ئەف پرۆژە سووریایە نەبەس لە سووریاوەی سەکنێ لە ڕۆژهەلاتە ناوین تەف باندۆر دکێ بەر ئیرۆ کریزا سووری نەمانە بەشار و چونا بەشارە ینی سەرکەتنا بە ڕژیمەیە ئۆپۆزیسیۆنەیە نابێ ئیرۆ قەلە نێوەی خەلکێ سووری دێن و ئەجندێ وا دەوڵەتە بەریە بەرجەوەندیە خەلکێ سووریە باشە مامۆستا عەبدولباسط وەزیرێ دەرvê سووریێ وەلید المعلم بێژێ ئەوێ ئیدلبێ vegirînin bistînin çi bi danûstandin bê çi bi encamdana operasyonên leşkerî bê ev hêze ku rejêma Esed peyda kirî ji derê gelo Rûsya rasta ciddiye de piştevaniya rejêma Esed de divê çendê de ji bo İdlibê ji ber berî demekê nexşereyek li ger Tirkiye ji bo rêvebirina Idlibê saz kir ئەو وەکمە گوت یاری بەشیر ئەسد و وەرید المعلم تحصیل حاصلن ئالاوەکن بێ ئیرادەنە و خەلکی گۆ رووسیا و هاتمەشێنێ و میشلیەتە ئیرانی دمەشێنێ ئەو بریارە بۆ چوو مۆسکە تعلیماتی خۆستاندن دوێت ولۆ بکێ وەک چاوە تعلیماتی خۆ بەشار ئەسد رووسیاستان
أنا دبينيت بروباغندا جو شخور ديار بكي إنه والله إيه كاربي چارة سرية بكي وك قوت كليتا چارة سرية دنابار أمريكا وروسيا ديا أو فشار روسيا الأمريكا تركيا بكي والإيران بكي وقوري برجواندية أمريكا والهفكرنا أمريكا وروسيا نجي قدر خلقي سوري تيسر معصيب چارة سرية دست بيد بي أو مسألة بريد المعلم ونهيزا ريجيمي ونهيزا كي ديتر كاري قدر خلقي سوري بسرقه بي رژیم بي ميليشيات ايراني وبي روسيا رژیم بشار اسد نکاری بو دبوست عرض سوريا بگرن باشا ما مستعد بسيط دما داوود امريكا بيشنيار كربو گوتكو او دبرك دجفرين وبجايل رجالات چم فراتك وبارزگهن رقه ودير زوري ونفشين كردستاني رجاوي كردستان جل خو بگري امكارن بيجن بدنگيا امريكا دمان هذا لهمبر ادلبه بدنگيا روسيا لهمبر بيشنيار امريكي كوحتانها روسيا بفرمي تو هالويست درباره بي بيشنيار دن ندانه چونکه بردوام روسيا رد كرهبونا امريكا بيكجاري رد كرد سوريا دا اب بدنگيانها امريكا رولا امريكا ود ادلبه د چبه بناريناتا امكارن بيجن پفگوهارتنه که بازرگانی جبوی برجواندی خود سوری دهات یکرنه قبا هرد کده و حتی چه راده که واره جفجه کرنه ده البته او انجام اتفاقات هلسنكي نابرا بوتين ترامبتا فيش راجي جوينا جو روشكاري اولهيه نتويه هردو ولاطه لهبرو نشتن خارطه الطريق داني بيغومان او تشتيغو تاغوتي بازرگاني لهف كرنا وروسيا نممكن غابابا بجي امريكا لايرو دوسيا مايسترو سر سوريا روسيا يتمشيني او راستا لي او امريكا ناخوازي يعني وكا آرامي وهناك يجيب خوازي فوضى هندري باكوري سوريا خاص تايبات مسألة بروج آباء فراد داغوني أو بلانينغو تركيا دخوازن يا إيران دخوازي الرجلات فراد دس بيبكي بربو استراتيجية أمريكي سوريا وعراق ده يك استراتيجية يك دوسية بهبرد ماشي بربيكي نممكن رجلات فراد وك استراتيجية دستي أمريكا بالبربو أمريكا هكرها رجلات فراد كغزا عراق جدس زعيد بك وغتا سوريا جدس زعيد بربيك اتفاقات استخباراتي بلند نابرا هردو دولتين مازن موسكو واشنطن ده مشاندن والغوري واجي او اجنده خوي ومصالح خوي بنقبه ايران وتركيا هيد مشين حتى انها اتفاقيات هري مازن بلند انه ايران في دستي سوريا درب واف كريزه هندره ايراني العراق يجبين درس حكومه ده الحموجي انجام السياسات ترسي هي امريكا وايرانيا وتقال روسيا واوروبا تقال ايراني انا حمو بهاورا دبي ايران قلس بيد رجلاتها نابي تايبات سوريا وعراقي او سياستها وايرو امريكا هناك برول ميزنا برولا برغو ناخذ دولتين وكا مظن اسلامي تركيا وايران بقنا تبلنا كوكين مذهبي وسني لنا براوات الشيعيتها لداوي مطرسيه امريكا استراتيجيه امريكا جوا دولتين مظن روسيا ايران وتركيا دبي نجو خدي لاعبوا اكثر ما اظن درجات نابين تايبت صرخه سوريا وعراقي گەلک سپاس ji بۆی مامۆستا عەبدولباست حەموو جگرێ سەرۆکی هەپەیمانیان نیشتیمانی ئۆپۆزیسیۆنا سوودیە کودرێ ئەسکەیبە لەگەڵ من بوو گەلک سپاس مامۆستا بەرپرسێکی ئیسرائیلی ڕاگەهاند و چالاکیên ئێرانê di Sûriyê de kêm bûne û ew jî ji ber têkçûna rewşa aboriya Îranê û behsa avekirina kargeheka çêkirina çekan ji aliyê Îranê ve li Sûriyê kir. وزیر دروی اسرائیل افیگدور لیبرمان راگهاند گوشبر اپراسیون اسرائیلی لسوریه و تکچون روشا ایرانی نافخوی هروها سزاین امریکی لسروه ایران بلاوبونا خویا دمدریج لسوریه کم کریه. لیبرمان جروجنامه یدیعود احرانوت را دیار کر گو ایران چالاکین خواه لسوریه کم کرنه و اشکره کر گو نها تو چالاکین وان لسوریه نینن لی او دخوازن کارگاه که چکرنا توپان لسوریه آوا بکن. لیبرمان تکس کر گو ایران بنداو لسوریه نینه. هروها تو فروکخانه نوان جنینه لی او هولا آوا کرنا بنگهن لشکری لسوریه بریا دانوستاندن برژیم سوریه را دکن. لیبرمان هروها دیار کر گو نها فشارک آبوری مزن لسر ایران هیا. گو بریان ها ایران بهترش 2 میلیارد دلار جبورو جلاتا ناوین نرخانده بو لنها او پاره لبردستوی نینه. درباره پیش روژا دوره لیبرمان بالکشان سر ویه که گودما قوناغا دوم جسیزاین امریکی لسر ایران دست ببکه و روشا ایران خرابتر ببه. وی دمه و آلیکاری وانج حزب الله لبنانی را کم ببه. هروها و باندور کویل سر حبونا ویل سوریه جی هبه.
لیبرمان دی داویا آخافتنا خود بالکشان سروه که گو صدما سرکش کمبونا چالکین ایرانی دی سوریه ده او کار اسرائیل یه روزانه دی سوریه ده. هفدمی وی که مالپرا اما گستینتل یه اسرائیلی راگهاند گو ایران کارگاه که چکرنا توپان لنزیکی باجار بانیاس لسوریه آواده که. لگوری گو مالپرا نافبوری بلاف کریه گو او کارگاه ایرانی لدورا جهنم لنزیکی بانیاس دکوه گوی تایبت به چکرنا توپن دور آویج. مالپری هروها اشکره کر گو کارگاه ایرانی گهشتی قناغن پیشکتی ده آوا کرنه ده او ته پیشبینی کرن گود هیوین دستپیک سال 2019 آوا کرن آوی بداوی وره. پنابران فیلیپو گراندی گوت کو وگرا به رازیمون پنابران چارەسەریە هەری گونجاوە ji بۆی پەنابەرên سووریێ. Komisyarê bilind diyênetewên yekgirtî ji bo karûbarên penaberan Filippo Grandi roja înê got ku vegera birazîbûna penaberan çareseriya herî gincaw e ji bo penaberên Sûriyê. Tanha 6 karwanên penaberên Sûriyê ji Lubnanê vegeriyana welatê xwe di çarçoveya sîstema vegera ji ber xwe ve bi hevrêzî di navbera desthilatdarên Lubnanê û rejîma Sûriyê. Serokê Lubnanê Eymad Mîşal Awn daxwaz ji Komîsyona Penaberan ya bi sernetewên yekgirtî vekir ku biroleke mezintir rabe di asankirina vegera ewlehî ji bo derbeder û penaberên Sûriyê li Lubnanê û te kes kir ku Lubnan berdewam e di karê xwe de li ser dabînkirina vegerê ji wan re û te kes kir li ser erêkirina xwe li ser destpêşxeriya Rûsyê divê derbarê de. Filippo Grandi serbar kir ku rêxistinên mirovî yek ji armanca wan heye ew jî piştevaniya penaberan di cihê ku ewlê dimînin ta dîtina çareseriyeke dawî ji wan re li welatê wan. Grandi te kes kir ku çareseriya baştir ew e vegera birazîbûna penaberan ku biryara vegerê li penaberan vedgere û berdewam kir ku penaber dixwazin vegerine Sûriyê bi hêviya jiyaneke birûmet. Grandi berdewam kir ku komîsyon bi awayekî siyasî danûstandinê li gel wê pirsê nake û tenê guhdariya xemê penaberan dike û sedemên nexwestina vegerê ta bigihînin desthilatdarên berpirsiyar ta awayê nehêştina wan sedeman ji nav bibin. لە هەولێرە پایتەختە هەرێما کوردستانی سەمینارێک لەسەر فەدرالی و چارەسەرکردنا دۆزە نەتەوەیی ژالیە سەندیکا ڕۆژنامەوانین کوردستانە سووریاوێکیتیان نویسکارên کوردستانە سووریا بە هاتە دەرخستن سەمینار ژالیە دکتۆر کاوە عەزیزی ئەندامی کۆمیتە نەبەندیە پارتیا دموکراتە کوردستان سووریای بە هاتە پێشکەشکردن. شاق یەکەم یاریخستنا کەور و گۆسکەیە پارتیا دموکراتە کوردستان سووریا ڕۆژە ئینێڕێ کەفتە 31 هەیڤەشتان سمینارێک بنابۆ نیشانە هونەرە گۆتارێ ئان پێشکەشکردنە گۆتاران لە دارخست ئەوژێ لە سنتەرە دکتۆر نورەدین زازایە ڕەوشەمبێری و فێرکردنەیە بەسەر دەستگای خڕخوازیە بەرزەنی بە ئەو سمینار جالی ئەندامێ شاخی یەکێ ساڵح ڕەشید بە هاتە پێشکەشکردن بە بەشداریە هەڤالên پارتی ئەو سمینار بە خولەکە ڕاوەستان لەسەر جانێ نەمر بارزانی و شەهیدên کورد و کوردستانی دەست پێ کرد. دکتۆر ساڵح دێ سمینارە خۆدا ڕۆنی خستە سەر هەموو ئالیێن پێشکەشکردنا گوتارێ و مەرجێن گوتاربێژیە و جۆرێن گوتاربێژیە و بەشداران ژە ئالیۆخەوە بەرسبە پرسێن خوا ژێ سمینەر وەرگرتن بەرپرسێن وێ چاڵاکیە ژە ئالیۆخەوە تەکەسکردن لەسەر و ئەوێ بەردەوامیە دەبا چاڵاکیادە بکەن. افرنگ سیمینارا گلکی گرنگه و انسانی گوتاربیج دوی گلکی خوبت هف که انسان کی زیرک به چکو گلک جوره گوتاری هنه جوره سیاسی هنه و جوره آینی هنه و جوره روشنبیری هنه لو ما دوی اف انسان گلکی خزیرک بکه و گلکی سر خواب شغله چکو انسان مقابله وی دوی و انسان جی راضی به بکاره و اقناع بکه و گوتاجی بذات خواه گلکی گرنگه و گوتاجی و گوتی زانستکی گلکی مهمه. ما محاضرة حاضر كل محاضرة فن الخطابة راستي ما مديت انه قال جرى محاضرات متى دانين خورت نيما شاش بنتي ده سكن قوتني وهذا يعني قال مشكله واتشبين ناحيه تعامله باسلوبي ملطره عن قوتنا جمهور بري كما في نقطه دي قال مهمه انه مشوار بده خياكرين تشرنجي تعامله بيرا بكن وقت مشكله بيرا شيبي
مالباتەکە ڕۆژاوای کوردستانی کو نەهەل کەمپا دۆمیسیا پەنابەرن ڕۆژاوای کوردستانیە خۆدیە 5 زارۆکên کێم ئەندامە کامیرای ئەرکێ سەردانە مالباتە ئەحمەد محەممەد حسێن و خۆدی 6 زارۆکên پەنابەرە کرد و ژە نێزیک ڤەڕە و شاوی شۆپاند. من 5 زارۆکێ سەقەت هەنا هاوێن حاڵاتی وە گەرگی نەخۆشە و نەخۆشە زارۆکەی من دمور عادەر یا عملات بێ 11 ساڵ 12 ساڵ و نچکی بەتکەبن نەکانم خوا بەحرکردن نەدەستێ خوا بەحرکردن یانی تبی حرەکەن جۆبانینە ئەم خوارم دەبێ وابەتکرد و داخوازیم ئەس هێوی دکم ینی ئەم منەزەمەت ئالیکاریامە بکەن ئەس نەماکانم وازۆرگا خۆیکم ئەس مەزن بوومە جیاوە مەزن بووە جاوە عڵاتوو تێشێ سەر تەختۆرە کابێ وێ پشتای دێشن خودی جاهی نگرابی سر خواه کرکی دیجیم های او باشه خودی جاوی انفصال شبکی پیره چی بود راش نوا هنگی تعبلی بود چی بود جاویش انفصال شبکی پیره چی بود یک امنا دیجی های اوجی راش تکی جوای ساقط اوجی تخته کد صداع پیره چی بود روزی سیجاد کبی مستمر او حباد خوی نافی شامل تمو عطالیه افیدنا منظمات كساري معناك يا يوينجي هاي ملاك غيرك ام تخاطنا عاري مابك ما داخل تشتغل مدبي فيدي عاري مابك ما داخل معالجة مابكن معالجة ما دركتيا وفيدي عاري كاري مرة ناكن مدبي زو معالجة مابكن ممهر واضع معالجة بكن هم تشكش قرا خوشي ببينن داهێنەر مزگین سلێمان خەلاتە یەکەم داهێنەر لەسەر ئاستێ ناودەوڵەتی لە باژارێ دهۆکێ ژالیە ڕێخستان ناودەوڵەتی یا گەشەپێدانی و مافەیە مرۆڤان وەرگرت ئەوژی پشتی دروستکردنە ئامێرێکی فیزیکی یەگشتی داهێنەر مزگین سلێمان خەڵکی باژارێ ئامودێ ڕۆژاوای کوردستانیە بەشداری دێ پێشانگەهێن ناودەوڵەتی دێن تایبەت وێ داهێنەران کرد و 600 داهێنەر تێدا بەشدار بوون و خەلاتە یەکەم داهێنەر دوارێ دروستکردنە ئامێرێکی چارەسەرکردنە فیزیایی دەوەرگرت مزگین سلێمان خەلاتە داهێنەریە خوا لە بەژارێ دۆکێ ژالیە باڵۆزی ڕێخستنە گەشەپێدان و مافێ مرۆڤان بە وەرگرت تێ زانین و داهێنەر مزگین سلێمان هەژمارێک داهێنان دوارێ فیزیکێدا دروستکردنە و هەژمارێک خەڵاتێن دنیە ناودەوڵەتی وەرگرتنە. پشتی دەستپێکردنا شۆڕەشە سووریە و ژبەر گەلک سەدەمان بە دەهان هەزار ji وڵاتیان ڕۆژاوای کوردستانê پەنابەر بوون ڕێژەیەکە بلند جوان پەنابەرانجی جوان بوون دێ civaka penaberiyê de ew ciwan karine cor bi cor dikin ji bo rêveberiya jiyana xwe. Tevî zehmetiyan û koçberî û penaberiyê ciwanên Kurdistana Sûriyê li her cihê golê neştecî dibin. Di kar û birêvebirina jiyana xwe bi şêweyekî serkeftî û çalak berdewam in. Li Herêma Kurdistanê jî bi hezaran ciwanên Kurdistana Sûriyê li kamp û bajaran dimînin. Hin xwendina xwe berdewam dikin, hin jê ji xwendinê bêparman û dûr ketine. û karên xwe yên taybet birêve dibin. Mîna ciwanê Kurd yê bi navê Alan Kopxwe xelkê bajarê Qamişloye. Ez talibê zanko bûm. Piştî mitaw nekir, ez weda li Sûriya xweş nebû. Ez hatim vê dekê min neh xwe fêr kir. Ev kar jî karê min ê malbatî ye yanî vê dekê malîkarê malbata xwe jî dikin û li vir têrame jî dikin hemdillah gelekî mefsûtin li vir yanî. Fewaz penaberekî Kurdistana Sûriyeya û niha li Hewlêrê dimîne û xwediyê pêşengeheke kaxesên dîwar û karnediyên taybet e. Stafekî dikarê bêje heta belkî 20 nefer li min yanî elhamdülillah fêrî vî şoxilî bû. Em staf bûn em malat dişoxilîn. Ev dema 3 sal teqrîben heye min fikra xwe da û ez firoştina kaxezê ji nû re bikim yanî ev 3 sal ez firoştinê dikim bes amediyan dibe hesibêne ev 6 sal ez ostatiyê dikim. Em malat dişoxilin jî em kaxezê jî difiroş. Ciwanên Kurdistana Sûriyê bikarne cûr bi cûr ji bo jiyana xwe herûha elîkariya malbatên xwe yê li Kurdistana Sûriyê dimînin radibin. Saet jî şêfê xwaringeheke Hewlêrê ye û beriya niha ew kar nekiriye. Piştî em hatin vê de me xwe elmanî em li Sûrî me tiştin zanî bûm tilabê cami'a bûn em hat vê de 6 meha met'amê şixulîn em adî bûn dûrum 6 meha de معلمî şêftiye û ana li met'amekê me fındikekê me 4 salê min şêfim li vê de.
جوانên Kurdistana Sûriyê di nava mane li welêt û penaberî li welatên herîmî û Ewropayê de belav bûne û tevî got ew ciwan li her cihî golê dimînin kar û jiyan û xwendina xwe birêve dibin. Lêya herî bi balkêş û bi bandor ew got navçeyên Kurdistana Sûriyê ji ciwanan vala dibe û rêjeya ciwanan gelekî kêm bûye. berî be dawî hatine dubare ser nûçe. لعفرين جروبا چکداری بناوی فیل قشام هلمتک گرتنه لگونده برج حیدری سر بدور شیرا و به انجام ده پشت در باسونا 2 سالان ترم جوانکی کرد کو خلق کوبانه لرقایه تدیتن جبوی ارمانج کرنه امریکا چند دورک لسوریه دست نشان کرنه هر شاد بن